miren, pues nos animamos, estuvimos viendo en YouTube varias ideas, varios tutoriales y nos gustó mucho este mueble que es de la sala. Este mueble pues tiene cajoneras y pues sus agarraderitas, pero ya me adelanté, chicas, y ya saqué los cajones. Pues aquí tengo algunas cositas que tengo yo en la sala. Obviamente pues no pude quitar la consola del Xbox ni el codificador de la televisión. Pero chicas, miren, por aquí tengo lo que ya fui a comprar, lo que es papel, así de tipo ladrillo para forrar la chimenea. Y tengo esta guía, chicas, que como ya saben ustedes, a mí me encantan las guirnaldas, las guías navideñas. Yo les digo guías, pero pues son guirnaldas. Y pues nos va a servir para adornarla y unas botitas navideñas que también tengo por ahí. Entonces, chicas, pues vamos a comenzar a forrar el mueble para que se vaya quedando bonito. Pues miren, chicas, ya quedó forrado esta parte. En realidad pues no es tan complicado. Hay varias ideas, puede ser con velitas de esas de pila que venden en la parisina para simular la fogata. Puede ser con una serie navideña, también en la parte de abajo. Pues ya en la manera en como adornemos la chimenea, chicas, puede ser, en este caso pues yo la voy a adornar con una guirnalda, con unas botas. En la parte de arriba, pues también podemos poner varias ideas en la parte de aquí, superior del mueble. También me agrada mucho la idea de poner una villa navideña, chicas. Pero no tengo, la verdad, las casitas, que pues sería muy padre que aquí quedara la villa navideña. Aquí la guirnalda, las botas y el mueble forrando, simulando una fogata, ¿verdad? Todo muy, muy navideño. Y la verdad es que nos animamos ya de última hora, chicas, a hacerlo. Yo creo que sí me alcanza para forrar también la parte de arriba. Parece ser que compré varios, 8 pliegos de papel. Y pues vamos a continuar, chicas. Vamos a continuar con esta manualidad. A la verdad, anímense a hacerla si tienen un mueble similar en sus casas. Para que lo hagan. Y pues continuamos, chicas. Pues chicas, tuvimos que mover un poquito el mueble porque como está muy pegado el sillón de la sala a este mueble, no podía yo pasar del otro lado. Entonces tuvimos que moverlo un poco para poderlo forrar. Pero ya aquí estamos, miren, lo estamos forrando de su papel simulando los ladrillos de la chimenea. Y pues bueno, chicas, sí tuvimos
de hecho hasta quitarles las manijas del mueble de las puertitas, porque pues sí se hacía como bulto muy feo con el papel. Entonces tuvimos que mover todo lo que tiene que hacer uno, ¿verdad, chicas? Pero bueno, las manualidades así son. Pues miren, chicas, así fue como quedó el mueble. Ya tengo lista la guía. Estamos pensando en forrarla por dentro de papel negro o café para que resalten las luces así como si fuera fogata. A ver, ustedes díganme, denme ideas, denme, díganme si queda, si esta partecita de aquí la forro de negro o también de color ladrillo. ¿Cómo creen que resalte más, chicas? Miren, chicas, vamos a forrarlo con dos formas. Lo vamos a poner de adentro del papel ladrillo y ya nada más de la parte de abajo, donde supuestamente va el fuego, ahí lo vamos a forrar de negro. Para que resalten las luces simulando la fogata. Miren, así es la idea. Por la parte de adentro aproveché el papel y forré por dentro las dos paredes del mueble. Y esta base no se puede quitar porque sostiene los cajones, chicas. Entonces también la forré y pues bueno, ya aproveché todo el papel que teníamos. Ahora sí ya se nos terminó. Hoy no vamos a terminar el video, chicas. Necesito ir a comprar la serie y el papel negro ya para concluir con esto. Pero bueno, miren, ya estamos pues como un 80% ya adelantados.
Vamos a poner lo que es esta guía, que también ya esta guirnalda, que también ya la tenía por ahí. Ya tiene aquí enredadas unas nochebuenas. Estoy viendo, chicas, que está muy larga. Y pues que sí se le pueden hacer unas como onditas. Así. La voy a dejar sobrepuesta, chicas, ahorita por el momento. Porque a lo mejor le pongo aquí unos clavitos. Y para que nos vayamos dando una idea de cómo va a quedar. También sí le quiero poner unas maderas, unos trocitos de madera, como si de madera natural, para simular la fogata de la chimenea. Ahorita la voy a dejar así provisional. De hecho no se cae, chicas, así provisional ahorita no se cae. Le voy a poner aquí un durexito, para que se sostenga un poquito. Y pues así, esta es la idea, chicas, de cómo va a ir quedando más o menos. Pues miren, chicas, la guía estaba muy larga y sí cubría para llegar hasta la parte de atrás del mueble, pero mejor la puse doble, se ve como más ancha, como más pachoncita. Entonces pues me gustó más así. Díganme si les gusta más así, si no, como que sí se hizo un poquito más ancha la guía. Y pues yo no veo caso que la pongas de los lados del mueble, porque pues de ahí nadie la ve. Entonces pues así como que fue un poquito mejor. Falta forrar la parte de abajo de negro y simular con unas leñas la fogata y ponerle bien acomodada la serie, chicas. Pero ya mañana continuamos con el video, ¿sale? Nos vemos, chicas. Pues miren, vamos a continuar con esta bonita y sencilla manualidad. Ya conseguí el papel metálico negro, pero pues bueno, no es tan brillante, pero la idea era que fuera un poquito más metálico para que se reflejen las luces. Y la vamos a forrar de la parte de abajo, chicas. Ya también ya se adelantaron a pues tuvimos que perforar el mueble de una orilla para que pase las luces. Ya también ya tenemos las luces aquí a la mano. Y pues bueno, vamos a continuar, chicas, forrando la parte de abajo. En realidad, chicas, pues si quieren sentir más navideño su hogar, anímense a hacer esta decoración, que creo que es el primer año que yo la hago. Y en realidad pues es muy sencillo. La decoración, el papel es económico y se siente de veras un ambiente mucho más navideño. Y bueno, hay que utilizar las cosas que tenemos, decoraciones de años pasados, como por ejemplo esa guía yo ya la tenía. Ahorita les muestro unas luces que también ya las tenía, nada más que son de pila, no son de que se conecten a la luz, pero también están muy bonitas, chicas. Entonces pues anímense, espero que se motiven a hacer una manualidad como estas.
Vamos a forrar esta cajita que es donde venía la serie para poner aquí las maderas. Porque sí son maderas naturales, chicas, no son artificiales. Fuimos hasta la central de abastos a comprar la madera natural para que se viera como más original, como más real, darle más realismo. Pero sí necesito aquí como una basecita para que las levante. Y bueno, vamos a forrar esta cajita para darle como más realismo. Ya quedó. Y la vamos a poner aquí en medio. Vamos a ir colocando las maderas arriba de la cajita. Así, miren, esta es la idea. Si necesitábamos algo alto para sostener las maderas. Como para que se vea como la fogata precisamente de la chimenea. ¿Cómo ven? A ver, coméntenme. ¿Les está gustando la idea? ¿No les está gustando? La verdad sí se ve muy real, chicas, porque les comento que de hecho es madera real. La fuimos a conseguir, ¿así quedó bien? O más o menos. Pues miren, chicas, ya quedó así acomodada la leña. Y estas fueron las luces que compramos. Pues ya ven que el fuego es entre amarillo, rojo, pero más que nada es amarillo. Compramos esta serie en color cálido, que pues es como un amarillo del color del fuego. Y la vamos a ir acomodando aquí ahora sí en los leños de la fogata. Y miren, chicas, sí da la pala, ¿verdad? De que es una fogata. Miren qué bonito se ve, y el papel negro sí refleja las luces. Así fue como finalmente quedó la chimenea, la parte de abajo. Y yo tenía ya pues no es en realidad serie. Son unas luces en forma de estrella, que yo ya las tenía, chicas, las tenía guardadas, no las había estrenado. Pero estas son de pilas. Entonces, pues ya tenemos aquí las pilas. Y está también pequeña, pero pues está bien para miren, ya así queda encendida. Y chicas, me gustó mucho la idea de las velas. Miren qué hermosa se ve. Yo conseguí obviamente velas de plástico. Y para poner en la parte de arriba. Me agrada mucho esa idea. O después para cambiar la chimenea, podríamos poner lo que es casitas simulando una villa. Y miren, estas son de plástico y son de pila de reloj, pero están muy bonitas. Miren, de hecho hasta tiene movimiento la vela. Y vamos a poner 4 velitas. Miren qué bonito se ve, ya con todo encendido. Entonces miren, chicas, qué bonita se ve. La idea es acomodarlas así
Y como les comento, es el primer año que yo me atrevo a hacer esa manualidad. Pero pues digo, tenemos el mueble, pues ya tenía yo la guía, el papel en realidad no es caro, creo que 8 pesos el metro, fueron 8 metros. La serie sí no la tenía, la compramos, pero pues también nos salió creo que en 100 pesos. Y estas velitas pues también ya nos las dieron un poquito más económicas de a como costaban, chicas, creo que de 35 nos las dieron ya en 30 pesos cada una. Entonces pues miren qué bonito se ve. Y también otra cosa que quiero mostrarles son estas hermosas galletas, miren. Estas son galletas decoradas. Este es un jengibre. Este es un reno. Esta es una cajita de regalo. Estas galletas me las regaló mi esposo, chicas. Y están riquísimas, ¿eh? Están muy sabrosas. Este es un arbolito de Navidad. Y este es un Santa Claus. Y miren, la verdad, están riquísimas y lo decorado está precioso. Entonces, pues bueno, mi esposo la verdad es una persona muy detallista, muy atento. Me consiente mucho, me quiere mucho. Y bueno, yo le agradezco todo ese amor y ese cariño para conmigo y para con su familia. Miren, también este es un bastoncito de navideño que se me olvidó mostrarles. Y el oso, un osito polar. Entonces pues miren, chicas, la verdad que pues también le dije a él que las voy a dejar aquí decorando esta parte de la chimenea. Y pues chicas, ya con esto terminamos el video de hoy. Y pues así fue como quedó nuestra bonita chimenea. Ah, se me olvidaba mostrarles este reno, que miren, está bien curioso. Está dentro de una maceta, porque los habíamos visto pues para pues aquí en la central de abastos y allá en el pueblito donde fuimos a lo de las esferas. Y aquí también hay un pueblito muy cerca de aquí donde hacen todo esto. ¿Y qué creen que pero no lo habíamos visto en maceta? Entonces viene aquí con sus 4 patitas en su tierrita, en su macetita. Y pues también es algo que nos gustó mucho. Y pues bueno, a mi esposo también le encantan las plantas, las macetitas y tiene muy buena mano para ellos. Y pues bueno, vamos a ponerle aquí un moñito también para que esté decorado nuestro hermoso reno. Pues miren, chicas, ustedes saben que yo tengo muchas cosas guardadas de años anteriores. Como les comentaba antes, ponían guirnaldas y botitas navideñas. De esas botitas que tengo, vamos a poner también aquí en el árbol, que diga en la chimenea, las botitas clásicas que no deben de faltar en las chimeneas, ¿verdad? Entonces, pues también esas ya las tenía. Y pues miren, chicas, vamos a apagar la luz para que vean cómo quedó y si les gustó esta bonita manualidad. Y la verdad sí se siente, con este detalle de la chimenea, chicas, sí se siente un ambiente bien bonito en la casa. Bien navideño, un espíritu navideño muy bonito. Vamos a apagar la luz para que vean cómo quedó la chimenea. Ah, y en la parte de abajo pues puse las macetitas que originalmente poníamos en la parte de arriba. Una de cada lado. También, chicas, les voy a presumir. Mi esposo también me trajo unas hermosas nochebuenas naturales. Miren qué bonitas están. Esa es una y esta es la otra. Estas sí son naturales, chicas. Y están hermosas. Y la verdad es que pues él cada año me trae nochebuenas. El año pasado me trajo una maceta grandísima, pero grandísima, hermosa, de nochebuenas, que apenas cabía a un lado del árbol. Y esta ocasión pues me trajo estas dos que también están muy muy bonitas. Y pues bueno, chicas, muchas gracias por sus atenciones. No se les olvide suscribirse, ponerme algún comentario,
Si les gustó, espero que se hayan motivado. Cuídense mucho y nos vemos en el siguiente vlog. Gracias a todas por permitirme entrar a sus hogares. Voy a apagar la luz para que vean cómo quedó finalmente la chimenea.